Maluku merupakan salah satu wilayah di Indonesia yang menyimpan banyak kekayaan alam serta keindahannya sangat beragam. Dari mulai danau, tempat bersejarah, hingga deretan pantai dengan pasir putih yang lembut dan dasar laut yang indah pula. Walaupun Maluku masih jarang diketahui orang, namun untuk wisata pantai di daerah ini tidak kalah indahnya dengan pantai-pantai yang ada di daerah lain di Indonesia yang sudah lama populer seperti Bali dan Lombok. Salah satu destinasi wisata Maluku yang pada beberapa tahun terakhir ini banyak dikunjungi adalah wisata pantai di desa atau negeri Morella yang terletak di bagian utara Pulau Ambon. Di wilayah Morella ini terdapat beberapa lokasi yang sangat indah. Dan tentunya bukan cuma wilayah pantainya, namun dasar lautnya sangat indah. Di antaranya adalah Pantai Samamauwai. Pantai ini memiliki keunikan tersendiri. Dengan kenampakan bebatuan di bibir pantai hingga karang di lautnya sangat indah dan menawan. Letaknya tak jauh dari Tanjung Setan, atau berada persis di antara lokasi wisata Lubang Buaya dan Teluk Tilepuai. Lautnya yang jernih dan konstruksi alam pantai dengan bebatuan besar yang unik berbentuk kapal. Serta banyak sekali ikan hias di lautnya. Kita tidak perlu menyelam jika ingin melihat karang dan ikan. Karang dan ikan ini dapat dijumpai di tempat dangkal saat laut sedang surut. Lihatlah karang indah ini muncul di permukaan laut, sehingga kita tidak perlu menyelam untuk menikmatinya. Tapi ingat ya, tempat ini dilindungi. Jadi kita dilarang untuk menginjak karang yang masih hidup. Kita hanya diperbolehkan berdiri di bebatuan yang keras yang berada di bibir pantai dekat karang-karang yang muncul ke permukaan saat laut sedang surut. Sajian alam unik dan indah ini akan lebih sempurna bila kita berada di Pantai Samamauwai ini hingga sore hari. Jika langit sedang tidak berawan, kita akan menyaksikan indahnya suasana saat matahari tenggelam. Demikian sekilas info keunikan Pantai Samamauwai di negeri Morella, Kecamatan Leihitu, Kabupaten Maluku Tengah.